Podre pod borok salai ge je. A dino Human Rights Day si wngya hwnkhe tani aphro palai hai hwnlai ge. Human Rights Day chwng lately palai ge. Tani lately palai maya wngnai, borok khe palai maya hwngo. Bahai palai maya wngnai, chwng Ram no nugwi tongo je Ram ni bwhi chini Sita. Sita no Rabon khok tilang kha. O Rabon no, Rabon ni yani no tikhok tobogani bagwi Ram omo khai kha je Durga Puja no je okal Durga Puja bo palaigwi, palaigwi de palaiya, bo palaigwi. Hingke tani TPF tini lately Human Rights Day palaimani tani chaya wngnai, tini chini ha dophani phiyogani bagwi bo lately palaimani chini human right no bwswk jora twi chini manthai sokthai tong bono bo phunuk rogani bagwi bo lately palaimani twmani chaya wngkha. Tini Ramchandra Durga Puja no okal puja khlaima hingke tani TPF, PK madam, lately palai maya wngnai. Omo joto chwng awareness khaigani bata, chini hatai dopha ni je borok tongna chini Tiprasa rokno. Omo hai khlaigwi belai khe bor bor jati nukjagwi tongo chini dopha rok. Siniliya, kaham bo siniliya, haya bo sinilailiya. Sudu borok political kaisa si silai tongsigwi. Seat no kaisa si lub nanglai tongsigwi. Chini ha, omo hai hinkhe lai chini tai 10 bosor pore hini chini zero wngwi thangnai. Omoni bagwi chini dophano phiyok thani chini PK madam nangsogwi tongo tabok. Boni leadership sara chini o ha dopha tai phiyokjagwi maya. Aboni bagwi jotono kha thangsadi, kha rakdi. Oro taibo chwng sathai kwlaigwi Human Rights Day go chwng nukha 8ta ni simino borok akromon khaimani, chini TPF no akromon khaimani. 8ta ni simi khaite khaite bo thangwi bono bugo, bo thangwi bono bugo khlaigwi jotono no bugwi rohokha, jotono no togwi rohokha. Boni pore si tabo aro jago chwng rally khai thangkha, rally khaimani pore si borok bui rohormani pore aro field go cricket thwnglai tongo. Naidi bwswk si gundagiri. Cricket thwnglai tongkha. Hinkhe aro jago je bujaknai rok to tong ble, bujaknai rok no swngkha je oro cricket thwngnai rok borok oro jaga to tong. O cricket thwngnai rok ni bisingo bunai rok to tong mani bujaknai rok joto sai tongo oro cricket thwngnai rok o tongo. Thwngnai bisingo bunai tongo, phuaingo bunai tongo. Tokhru lai tong phio kha tai baisa. Gari tokhru lai paimani pore chwng rally rok khailaigwi aro jaga to ground no hakha hagwi chwng speech rogani process omo ba thangle, Pradyut sir ba. Hinkhe aphuru to prai 1ta si wng thang khna. Hinkhe aphuru si chini media rok khe nugo. Hinkhe media rok le aphuru joro khe boi ordek ni bara le yang bujagwi tokjagwi thang se paikha. Kaisa je bwrwi rok, Tipra Mothani bwrwi rok kwbangma no chini baire go tong tong phaiya de, baire go, je ground ni phatar go tong tong phai. Hinkhe borok planning sara bahai khe aswk uttor dokhin ni borok aro thang sogwi kha. Belai khe planning, kintu chini dopha buino khe hongo khangrai khangrai, chini wansa rok no hongo khangrai khangrai hongo, kintu chini dopha se khangrai. Tamani hinkhe chwng nugo je 16 tarik go oroni gotona hoiteno chwng nugo. Kaisa dopha no phiyoknai hinwi je sacrifice khai tongnai, chaya nungya khlaigwi sat somudro terso nodi par khlaigwi tongwi nai, abono si laijagani kirimani bagwi omo hai khlaigwi gotona khaigwi borok bahai khe down khi khlai mano, lukuni bwskango bahai khe down khi khlai mano, omono borokni chesta. Hingke chini dopha rok omono chini dopha si tabo asol khangrai khe chini dopha. Khangrai no kaisa twgo dai rodi, kebo kuchuk kalai maya, borok kagwi phailai maya. Bono waisa khego, krereng, bono khego krereng khe jotono ese kasalai maya khangrai rok. Thik chini dopha rok haino je swphano kuchuk kani naidi, kuchuk kakha hinkhe bono no tikhlai da hophigi. Omo khe chini dophani haya character. Aboni bagwi chwng bono ma sini lainai. Kintu tabok TPF ni uklogo kwbangma no tong phainai, ang phainai hinwi kwbangma no tongo tabok chwng wanaya. Kintu borok phaithwng phaiyathwng chini dophano chwng phiyoknai, chini o hatai dophano chwng phiyoknani bagwi chwng swmai chagwi bachajak, chwng chini hano chwng phiyoknai no phiyoknai, chwng je twi phano chwng phiyoknai, chwng nokbar phai tongma somoigo chwng twi tor tongma somoigo chwng yang twi pha ma hinai, yang twi pha ma hinai, hai phano chwng je chini thang sokjaknai, aro chwng je khe phano chwng chini golgo sogwinai, omo si chini asol, omono chwng jotono kha rakdi, kha thangsadi, kebo nirokno yang twi phone khaigwi phano nirokno chokranto khai mano, nirokno walaigani kaija sangwi mano, kintu o kaija khainai rok borok hinkhe borok si kha sokya ba, borok nirokno je khe phano kaija khaigwi khwio khiklaiyan nangnai, nainai. Phiyaba nirok bono kebo bukhuk haya bai, bukhuk sitra bai nirok kebo jora ta rodi.